Ini kita sekalian mau pasang knalpot made in Purbalingga lokal, tapi lumayan buat di motor KLX khusus. Tipenya knalpotnya Nuribumi Roket 4 ini. Jadi kita akan coba pasang dulu, udah pernah pasang tapi bosan pakai yang standar. Sekarang kita coba mau karena lagi kangen pakai knalpot yang rada bising. Memang sih tarikannya lumayan buat buat main lah gitu. Kita akan tes nanti. Ini ada satu sebenarnya pentil ya buat nanti nutup di salah satu selang di motor gitu, biar nggak masukkan air. Kita siapin dulu apa aja harus disiapin. Ini knalpotnya ada berapa baut dan berapa per harus dicopot. Sambil kita untuk belajar senyum ya, ini biar nggak bosen. Kenapa harus belajar senyum? Kita harus bisa ngapain aja dengan senyum.
Hmm. Hmm, hmm.
Udah panasin dulu biar langsam. Ini suaranya, suara dari suaranya cukup. Walaupun knalpot lokal, kita harus mencintai produk-produk lokal, UMKM dari negara kita, dan gak kalah sama yang asli. Jadi ini saya pasang karena lagi kangen. Memang suaranya agak keras ya. Terakhir saya pernah beliin lagi saringan untuk dia meredakan suara, jadi nggak terlalu bising, tapi ternyata nggak cocok. Ya sudah, kalau dibeliin lagi kan modal lagi, kita pakai yang ada aja. Besok rencananya atau berapa hari mendatang kita mau pakai nih, tes. Saya mau coba apa namanya, ini kan masih pakai spion, saya mau copot-copotin juga. Oke, itu aja knalpot review suara dari Norifumi Rocket 4 made in lokal. Terima kasih.